Seyrkerdoxê ma yê delal, Elazığ derîme, hetê Karakoçan derîme. Dewa Sarıçamî de. Xal tika nîsto ro, ez kî rê xal de ronişîne. Xalo, ma ve xêr. Ma ve xêr. Kulaklar ağır olmuş, ses pek gelmiyor. Van ke ma ve xêr. Wes a, se kena? La ilahe illallah. Rind a? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah bir, peygamber hak. Amenna ve sadık. Rind a, rind a. Rind a. He, namê to çik o? Namê mi Zülfî yo. Zülfî yo? Zülfî Kaya. He, nîya ça tika nîya teyna nîsta ro? Ben extiyarım. Zonê ma qesey bike. Kot nîsena ro? Sene birçoktur. He? Sene 60, 70. Zonê ma, zonê ma. Serre çond a? Nizana. Çond serre der a? Nizana, nizana. Bilmiyorum. Çay nêzonena? Çê to kotî yo? Xatir ve to. Sağ olasın, Allah razı olsun.